Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos. 5 23 97 43 Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres 88 34. Februari special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos. Na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Yama na tur. Vidente oyente di Solucion TV, contento un bia mas cu Programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor mi persona Edward Yanga y tambe manera semper nos tin un invitado special. Awe tardi nos tin nos invitado special Melvin Sanchez kende no ta desconoci pa bosan tampoco. I tambe nos tin ruman Edmond Isidora Boise riba kamara i tambe pantaya, kual boso lo bai mira segun nos ta bai dialogando. Anto awe tardi nos a intitulá e tema ku nos lo bai dialogá riba dje Bibando den un tempu di angustia ku nunka a eksistí. Di manera semper promé ku nos bai den e programa, Nos ta bai pidi e presencia di Dios den un palabra di oracion. Anto manera semper nos ta duna e invitado special e honor pa por habri cu oracion pa nos. Nos ruman Melvin Sanchez, contento cu bo ta ei. Danki, danki ruman Yanga. Ta un privilegio pa mi programa. Amen. I ku goso nos ta aseptá tur invitashonnan ku bin den nos direkshon pasobra nos tambe ta un sirbidor di Dios. Amen. Nos ta baha nos kabes sera nos wowo den reverensia, Señor Dios Tata, abo ku ta mora den santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. Amen. I ta mediante bo Yu, Cristo Hesus, bo sirbidornan ta inkliná nan kurason Ku e petishon tambe, Señor, ku Bo por en bèrdat duna nos Bo Santu Espíritu, pa e por rekordá tur lokual ku nos a sinta den nos kambernan, meditá di Bo Palabra, haña instrukshon di dje, pa e por rekordá nos di nan. Amen. Tambe, Señor, e esunnan na kas ku ta mira i skucha, tambe ku e Santu Espíritu por iluminá nan mente, Trese komprondementu pa nan i e partinan ku nos lo trese lo ta en bèrdat hopi komprendibel pa nan i ku nan por bou di direkshon di e Santu Espíritu mes por apliká nan den nan bida. Amen. Nos ta pidi bo Señor ku en bèrdat tantu ruman Yanga, Edmond i mi persona Señor ku por ta dotá hinchá ku bo Santu Espíritu, Asina, Señor, nos por trece bo boluntad. Cu bo paz y bo gracia por sigui descansa tanto ribi nos y como esunnan na cas. Compaña nos, Señor, nos ta pidi gradici den nomber di bo Yu, Cristo Jesus. Amen, aleluya. Masha masha danki ruman Melvin. Manera mi a bisa caba contento pa nos dos por ta bay dialogando riba e tema djawe tardi bibando den un tempo di angustia ku nunka a eksistí. Esei ta loke Hesus a bisa tambe registrá den e buki di Mateo kapítulo 24 versíkulo 21, Pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon, manera nunka tabata tin for di prinsipio di mundu Te awor aki, i ku lo no tin nunka mas tampoko, sosteniendo loke Daniel den e Tèstamènt Bieu a indiká na Daniel 12 versíkulo unu, E tempu ei, Miguel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta. Lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon. Tene tempu ei. I e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki, lo wòrdu reskatá. Amen. Aleluya! Esei ta e e speransa tambe di e tempu di angustia. Anto e ora ei e ta bisa den Jeremia 37, Ai! Ai ta nifiká doló. Pasobra e dia ei ta grandi i no tin ningun pa kompará kuné. Esaki ta e tempu di angustia pa Jakòb, ma e lo wòrdu salbá for di dje. Kemen tin tres diferente Melvin i vidente oyentenan manera ku Beibel ta deskribí e tempu di angustia. Sinembargo, e manera ku e angustia ta ta nifiká doló, sufrimentu. Kalamidat i atversidat lo sosodé den sekuensia di e último dianan di eksistensia humano. Kon ta wòrdu bisá ku e angustia ku lo sosodé nunka a yega di sosodé desde eksistensia di un nashon i lo no pasa nunka mas? Miéntras ku Eklesiastés, Predikador unu, Nuebe te ku diesun ta bisa, Loke tabata ta loke lo ta. Man, loke tabata ta loke lo ta, i loke a wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí. Man, esaki ta mustra ku un e sekuensia di eksistensia kosnan ta ripití. Asina ei no tin nada nobo bou di solo. Akaso Tin algu ku hende por bisa di dje, Mira, esaki ta nobo? Ya el a eksistí kaba pa siglonan ku tabata promé ku nos. Mi sa ku Melvin ke komentá un tiki riba dje. Bon, e parti di ku bo a kuminsá kuné versíkulo Mateo bintikuater ei, Kaminda en bèrdat e e ta Kristu Hesus ta bisa entre e fin dje nashon hudiu i e fin di mundu entre e dos ekstremonan ku lo bai tin e Kristu a predisá ku lo bai tin siglonan largu di skuridat ku iglesia lo ta marká ku sanger, lágrima i agonia, angustia. Anto nos ta mira ku en bèrdat Beibel tambe a a asigná shen 1260 aña di papado di persekushon pa e por proba su prinsipionan, su polítika i propósito. Anto den esei tambe ora ku Reforma bin, nan a bin ku Inkisishon, mediante kua e órden Hesuita Ta un tribunal eklesiástiko mediante kual e jesuitanan ta investigá i kastigá herehia, es desir delitonan kontra fe, ku tambe tabata hopi kontra e e iglesia. Nos haña Konstantino ku la vinkulá iglesia ku estado. Pero, ta ora e mediashon di Kristu Hesus stòp i e Spiritu Santu retirá for di ri meimei di hende, E ora ei tur poder di skuridat ta wòrdu ku a wòrdu retené dor di angelnan, e angustia mes, e tribulashon mes ta kuminsá. Pero Miguel lo lanta nèt hustamente e ideanan pa reskatá, manera e versíkulo ku bo a kaba Amèn. lesa awor ei. Ke men esei ta e speransa vidente oyentenan. No tin rekuerdo, Eklesiastes un diesun ta bisa, di kosnan di ántes, ni di kosnan ku lo sosodé despues. Lo no tin rekuerdo di nan serka esnan ku lo bin despues ainda. E ta bisa ku no tin nada nobo ku lo sosodé. Ta e manera ku e lo sosodé nunka promé a sosodé. Exactamente, e Sí. pidi, e pidi, Dios ta bisa cu tin, cu, Dios ta bisando nos cu no tin ningun variacion den e incesante ciclonan mutabel di naturalesa cu ta bolbe cada añ, Amen. mediante obedencia na e leynan di Dios. Ta esey ta puta cu nan ta bin cada bia, Sí, pasobra nan pasobra ta. ta un secuencia di ciclonan cu ta. Exactamente, ke mende ora, ora hende mira un dje ciclonan ey, el a mira tur. Ta asina e ta bisa, un tin nada nobo. Anto e ta bisa, e úniko objetivo dje siklonan ei ta di perdurá, kontinuá i perpetuá. Amèn. Anto loke ta parse nobo ya tin su rais den su pasado. Semper. Anto. Danki Melvin, danki, danki. Sí. E ehèmpel di Covid. 19 na binti binti pandemia ku a sosodé shen aña pasá na diesnuebe binti, sinembargo no tabata tin lei di emergensia, vakunashon i lockdown etcetera etcetera. Esei evidente oyentenan mester komprondé Melvin ku el a yega e sosodé pero ora el a sosodé awor aki el a bini ku otro kambionan. Di lei, di di etcetera ku ku shen aña pasá ta solamente tapa boka ta tin e gol ei no tin bakunashon. Exactamente, exactamente. Manera bis'é tin su rais den pasado. Amen. Hesus a deskribié komo prinsipio òf kuminsamentu di dolónan di parto. Anto nos sa ku. Kiko ta nifiká dolónan di parto? Ta ora un hende ta na estado en espera di un yu ku despues lo tin alegria. E goso ta bin. Despues lo tin alegria. Anto ora nos ta lesa kaminda Hesus ta bisa den Mateo 24, 8 i tambe Lukas 21, 11, Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di dolónan di parto. I lo tin temblornan grandi, pestilensia, net loke nos a pasa den dje, temblor nos a mira ta tin na Turkia, tabata tin na Mexico, despues di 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 e pestilensia di pandemia. Hamber na varios luga, awor aki no papia mes dje teror ku tin ta sosode den Gaza. Hamber, teror, tur ko pareu einan. Anto ta bisa señalnan grandi for di shelu ku a wòrdu yamá un normal nobo ku mundu a drenta den i ku nunka mas mundu lo bai bèk na e normal ku nos tabata ta promé. Anto esei, Melvin, evidente oyendenan, un ta nos, un ta Bijbel so a bis'é. Nos a tend'é kla den boka di gobernantenan, den boka di religiosonan, ku tur a bisa ta un normal nobo ku nos lo no bai bèk na e normal. Nos lo no drenta nunka mas den un mundu ku nos tabata ta bèk normalmente. Nos tin ku kustumbrá na Promé ku Covid. Exactamente. Nos tin ku kustumbrá ku e sistema ku nos ta den wòrdu. Hopi bon, Melvin. Melvin ta bisa ku nos mester sus kustumá, adaptá. Asina nan a bisa. Asina nan a bisa. Dus, ban mir'el ora ei kon Isaías ta mir'el 26, versíkulo 20, 21. Bin, mi pueblo, drenta den bo kambernan i sera bo portanan bo tras. Un te koi nan manda nos na Covid, keda paden. No sali. Skonde pa un poko tempu, eh, te ora indignashon pasa. Anto, 21 ta bisa pasobra, Mira, Señor ta serka di sali for di su lugá di biba pa kastigá e habitantenan di tera pa nan inikidat. Pa ki motibu? Inikidat. Pa nan maldat. Sí, pasobra hopi bes nos ta kere ke kon e sosodé ku hende, Ai Dios, ta dikon, pero e tera lo revelá e sanger ku a wòrdu deramá i dramá, lo no tapa su mortonan mas. Ta nèt loke ba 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 kue di historia ora te. Eksaktamente loke ku la pasa ku en bèrdat i ku Ta bai sigui pasa nos ba menciona nan di e guera cu keme sanger ketu bai ta keda te dia Miguel bisa awo si. Ke sali fe su luga santu ke ta ke ta intercediendo pa humanidad. E ora ei Isaías 26, 16 ta bisa, O Señor, nan a busca bo den angustia, apenas nan por a fluister un oracion. Un ta esei tabata pasa den tempo di covid? Esei a pasa ku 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 e persiguishon ku bo a bisa hoy den tempu di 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 Inkisishon. Inkisishon ku e jezuitanan a bin kuné, ku nan ker a para Lutero pa kaba ku protestantismo, e protesta ku nan a bin kuné kontra Roma. Juist. Sí. Bo kastigu tabata riba nan, manera Ora di duna lus ta yega pa un muhé na estado i e ta trose i e ta grita den su doló di parto. Asina nos tabata dilanti di bo, o Señor. Nos tabata na estado, nos tabata trose den doló di parto, Tabata komo si fuera ta bientu nos a pari. Nos no por a trese liberashon pa e tera ni habitantenan di mundu. No a nase ku nos no por hasi nada pa por a libra, sino Dios mes a intervení pa para e pestilensia. Anto hopi be nos ta haci manera ta bacuna a para e pestilencia. Sí, pasobra ta diripiente tur hende stoi muri. Ah! Anto puntra e sabinan ta bacuna a stop e cos? No, e bacuna ne nan mes por bisa, nan ta bisa e bacuna a yuda si. Sino Dios mes a intervení, rumannan, gracia na Dios, alabá sea su nomber. Amen. Pa para e pestilencia. Sin embargo, dolor i sufrimentu a sigui economicamente, financieramente, guera entre Rusia versus Ucrania, Israel versus Hamas, etcetera, etcetera. Despues di e pandemia, te esakinan a sigui awo. Doló, sufrimentu, etc. Ke tu bai? Wak, Yanga, e bèrdat, bo mira e lokualnan ku ta pasa awor aki, Dios no ta kambia. Dios tin un plan, anto e plan ei ta pa salba humanidat, tur esnan ku en bèrdat nan kurason ta inkliná na dje, ku ta dispuesto na obedesé su leinan. I ku nan nòmber wòrdu skibí manera ku wòrdu bisá den e buki. Nos nos tin ehemplo djesei tambe den Beibel, ka ora ku Israel a rechasá Kristu i ku Kristu na nan na su turno a rechasá nan, kiko a pasa? E plan di Dios a sigui pa medio di e iglesia kristian. E a heredá tur e promesanan di ekspanshon mundial. Ku e pueblo israelí mester a. Mester a sigui krese. E pueblo, e iglesia kristian a kuminsá krese, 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 pasobra Dios su palabra ta sigur. Anto finalmente su plan di salbashon lo tin éksito apesar di frakaso di algun persona ku Den e kas nos a papia di Israel literal kaba, pero di otronan ku ta pretendé di riba e parti di e globalistanan ku nan ke drecha kambia kos, nan tambe nan plannan tambe lo frakasá, pero di Dios sí lo bai tin su éksito. Anto Ora ku e promesanan i e manasanan di Dios tur ta kondisioná dor di koperashon di obedensia di hende, ke men di nan tur ta proklamá nan plannan pero sakando Dios afó. Juist. Esei ta e problema ku nan ta kore ku Dios no tin mester nan pa salba nada. I ta p'esei Dios ta duna nos e señalnan ku el a bisa, Boso lo tende di gueranan, rumor di gueranan, mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta fin. Pasobra nashon lo lanta kontra nashon, un reino kontra otro, i na vários lugá tin hamber i temblor. Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di doló di parto. Awor, pa nos ku ta kere, e ta bira un doló di parto pasobra ora e yu nanse tin alegria. Pero pa esnan ku no ta kere, e dirigentenan mundial buskando liberacion. Isaías bintiseis, diesocho ta bisa, Nos tabata na estado, nos tabata troce den doló di parto, Pari bientu. ma tabata como si fuera ta bientu nos a pari. Nos no por a trece liberacion p'e tera, ni habitantenan di mundu no, ni e habitantenan di mundu. Pues, despues di binti binti, yamando e situacion Build Back Better. Pasobra nan di nos no por bai bek. Ke nan ban build back better awo. Kuminsá di nobo. Sí. Un reseteo. Reset tur kos Un bek. reset. Nan a yam'é tambe. Danki Sí, Melvin. sí. Den loke nan a yama normal nobo. Manera mi a bisa awor ati ku nos no por bai bek promé ku Covid. No, no. Forum Economico, Cop 28, CBDC, CDG y Laudato Si, Cambio Climatico pa solucion di desasternan di naturalesa. Tambe nan a mar'é na desasternan economico, financiero, social mundial. Anto nos ta mira nan riba e plachi aki. Pero e ta bisa ta parse manera nos a pari bientu. Awor tin mas orkan, tin mas desaster natural, tin mas. Anto awor ke ke bisti un bachi di fosil ku kona. Wak, hermano Yanga, p'esnan ku ta preokupá ku e asuntunan terenal, no? Ta solamente e huisionan di shelu por hasi nan sinti e peliger ku nan ta den. Amen. E impionan nunka lo no mira e selo, esta e pashon ku Dios tin pa su pueblo. Pasobra nan ta siegu pa e kosnan spiritual. Ta bèrdat. Bo, bo mira, na, na Davos último, nan ke trese nada di Señor, pero nan a bin ku un kurandero, un kura ku ta den bo, den kara di tur hende, keriendo. Eigenlijk nan a, a bisa mes pa no papia nada di Hesus den e koi. Exactamente. Anto dor ku nan no tabata someté nan mes na e restrikshon i e mandamentunan di Dios, nan no tabata por a yega na e normal haltu ku Dios tabata deseá pa nan alkansá, nan no por a risibí nan, papiando di Isaías 26, 18. Guys. Ok? Ta esei ta e parti di komentario ku mi kere trese. Amen. Nan no tabata por a yega na keme pasobra nan deseo pa alkansá otro kos tabata kompletamente fuera di I Dios. no ta di akuerdo ku Dios. Eksaktamente. Anto ora Lukas 17, 26 i 27 ta bisa, I meskos ku a sosodé den e dianan di Noe, asina ei lo ta tambe den e dianan di e Yu di hende, referiendo di Hesus su binida. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kasa, nan tabata wòrdu duná pa kasa te na e dia ku Noe a drenta e arka, i e deluvio a bin i a destruí nan tur. Deluvio ta un desaster natural klimátiko di mas devastador ku a yega di sosodé desde ku a eksistí un nashon. E promé kambio klimátiko. E promé kambio. Pasobra a bin vários kambio dor di deluvio, mèn, bèrdat? Eksaktamente. E esun otro mes ta pasobra tera tabata wòrdu muhá dor di e vapor ku tabata sali. Awor ta awaseru ta kai na sierto regionnan. Pero Dios ta, nos lo sigui komentá Bo, riba bo. dje I ki Dios. tambe e tera siman pasá nos a bisa ku a parti, pasobra e ta na un. Sí, sí, e Ya. e pelèk, e Sí, e divishon. pelèk di siman pasá. Dus, ku a yega den sosodé desde ku a eksistí un nashon, kòrda bon, e Beibel ta bisa. Awor, Esun ku lo bai sosodé no a yega di sosodé ni lo e bin sosodé bèk, Beibel ta bisa. Awor laga nos wak esun di Noe kompará ku loke Beibel ta bisa den nos tempu. Génesis shete, versíkulo dies te ku diesdos ta bisa, I a sosodé ku despues di e shete dianan e awa di deluvio a subi tera. Den e di seishen aña di bida di Noe, den e di dos luna, riba e di djeshete dia di e luna, riba e dia ei tur e fuentenan di e gran abismo a rementá, i e bentananan di shelu a wòrdu habrí. Dus, nos ta mira ku awaseru a kai riba tera kuarenta dia i kuarenta nochi, kual Dios a bisa ku lo no bai sosodé nunka mas. Anto e globalistanan ta preparando pasobra nan ta bisa ku tin un desaster ta bini, tin un desaster ta bini si nos no hasi algu promé ku binti trinta te na binti sinkuenta. Anto e desastre ei lo destruí mundu. Anto, vidente oyentenan, wak ki Dios ta bisa den Génesis nuebe, nos ta lesa dieseis te ku diesun te ku dieseis. I mi ta establesé mi aliansa ku boso, Dios ta bisa, i nunka mas e awanan di deluvio lo no kaba ku tur karni. Ni lo tin, lo no tin deluvio mas pa destruí tera. Awor, Melvin i vidente oyentenan, ken nos tin di kere? Dios ta bisa ku no tin nada pa destruí tera mas ku diluvio. Ke men di, si tin destrukshon di tera, te lo tin ku bisa Pero ta e kòrda. globalistanan ta bisa bo ta ta prepará, nan ta prepará pa un kambio klimátiko. Pa no, pa no destruí e kosnan. E destrukshon di tera ta bini den Revelashon dieseis, i nan Dios ta bisa nos. Mi, nos ta yega einan, nos ta yega einan. E ta bisa, Mi ta establesé un aliansa, Dios a traha un pakto ku, ku nos, ku humanidat, ku nunka mas. I na diesdos e ta bisa, I Dios a bisa, Esaki lo ta e señal di aliansa ku mi ta sera entre ami ku boso i tur ser bibu Ku ta huntu ku boso. Asta e Pa animalnan a Juist! partisipá den Amen, esei. Melvin. E pakto tambe ta ku e bestianan. Asta ku e bestianan ku ta sigui. Mi ta pone mi regenboog den e nubianan, i esaki lo ta e señal di un aliansa entre ami i tera. Amen. Akinan Dios ta bari nos tur, e ta bisa, Ami ku tera, ta ami a krea te e mundu. I te por sera pakto tambe. Amen. No hende por sera pakto kuné. I ora ku mi laga un nubia pasa over di e tera, e regenboog por wòrdu mirá den nubia. I lo mi kòrda riba mi aliansa ku tin entre ami i boso, i tur ser bibu i tur karni, i nunka mas e awa lo no bira un deluvio pa destruí tur karni. Ora ku e regenboog ta den e nubia, lo mi mira esaki pa rekordá e aliansa eterno entre Dios i tur ser bibu i tur karni Ku ta riba tera. Aleluya, Melvin. Amen, amen. Dios a estimá ku e señal aki, e señal dje arkoiris i regenboog, lo tabata nesesario pa su krituranan tin fe, na promé lugá, fe den su promesanan. Amen. I na mesun tempu tambe ku nan ta konstituí, e señal ei ta konstituí un muestra di Dios su kon, kon, kondesendensia, ke esir, Dios su komprondementu dje debilidat dje ser dje ser humano. Anto Dios ta deseá ku su siguidónan ta retené nan fe, kere den dje, asta ora ku no tin niun siñal ku por guia nan. T'esei a pasa, t'esei el a bisa Tomas, na Tomas na Juan 20, 29. Sí. Bo ta duro pa kere. E di, Pakiko bo mester mira pa bo kere? Pa bo kere. Bienaventurado esun ku kere sin mira. Aleluya. Anto t'esei Dios ke, einan Dios ke pa nos yega ku nos fe, nos mirada spiritual por yega i komprondé loke ta bisa nos, pa nos pa fe nos por yega pa mira nan. Amen. Anto, anto Melvin i vidente oyentenan komprondé dikon deluvio a bin si. So Dios ta bai mustr'el e ora ei, apesar di su misericordia, a su pa, apesar di su regenboog, manera awe nan a kohe regenboog e ta echa baina tambe kuné. Sí, sí. Bo mane? Kosnan individuo. Sí, Dios ta bai den dje awoki. Anto e ora e ta mustra nos e Kon pa komprondé dikon deluvio a bini. Génesis seis, sinku i seis. E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. E ora ei a duel Dios, el a traha hende riba tera. E tabata tristu den su kurason. Hermano Melvin, mi ta kòrda un promé hende ku mi a yega duna un Beibel, ku a pidi mi trese un Beibel p'e. Ora mi a bai bèk serka dje, el a lesa ku a duel Dios ku el a traha hende di ku mi no ta lesa Beibel mas. Sin buska drechi ta kiko e palabra ei ta nifiká. Pero bo a mira ke ta bisa, e tabata tristu. Tristu. E ta sigui lesa p'e mira, Dios ta tristu. Pa e kos ke hende a bira, no pa. Anto ke tin di bay destruye. Sí. Ke men Dios su misericordia vidente oyentenan ta asina grandi pa kada un di nos por ser salbá. Anto wak e motibu, kòrda bon, el a bisa nan kurason. Ban wak e den Isaías 24, 4 te 6. I tambe dieshete te 20, e ta bisa, Tera ta lamentá i ta marchitá, mundu ta padesé i ta marchitá, e orguyosonan di e pueblo di tera ta padesé. E globalistanan ta asina orguyoso, ya? Tera tambe ta wòrdu kontaminá dor di ken? Su habitantenan. Pasobra nan a transgresá e leinan. Ta nos a kibra ku e leinan. Anto e tera e ora ei ta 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 sker, habri, temblor, mal tempu ku yeko, pero pa motibu di ken? Di nos. Dios a bisa Adam, Pa bo motibu e tera ta maldishoná. Génesis 3, 17. Anto pasobra nan a transgresá leinan, a violá statutonan, a kibra aliansa, pakto, eterno di Dios. P'esei un maldishon ta devorá e tera. I esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel, Melvin i vidente Amen, oyentenan. amen, hermano Janga. Pasando e tur e asuntu di di e regenboog i e arcoiris ei, tabata tambe pa pasobra tabata kumbini Dios pa utilisá algun medio pa kambia, pa pa kalma e te e terornan ku tabata tin riba hende kada bes ku si awa lo kai ku ta diluvio atrobe, anto dor di e kondishonnan klimátiko lo ta diferente tambe despues di diluvio den mayoria parti di mundu. Ke mende Dios mester a trese algu pa kalma e temor ei pa hendenan ku e yubidanan ku lo tuma lugá lo ta pa benefisio di hende, no ta pa un destrukshon universal mas. Anto, anto no solamente e hende ta mira e arko iris, Dios tambe ta kontemplá E e mes ta arko, mir'el e i arko kòrda rondó su di su pakto. tro. Eksaktamente, pasobra ta di e manera ora Dios kontemplá ku hende kontemplá, Den e arko iris e fe, e konfiansa dje ser humano ta merge, nan ta hunta huntu ku e fieldat i ku e inmutabilidat di Dios. Amen. Ta p'esei hende ta kontemplá e arko iris pa kòrda riba e promesanan ku Dios, pero Dios tambe ta kontempl'é pa e kosnan ei por hunta huntu pa e tambe keda kumpli ku su palabra. Amen. Tristu ta si ku nos a kue e kolor di argoiris i bele ku bo sigui lesa den den Lukas diesshete vidente oyentenan kaminda 28 te ku te ku 30 e ta bisa lo ta tambe mesun kos ku dianan di Lot ku loke nan hasi ke regenboog ku ta homoseksualismo etsetera un bandera hopi tristu pero p'esei no laga nos wòrdu gañá awendia ku ta uso di karbon fosil gasolin gasoil ta e problema nos a lesa awor ei kiko ta e problema. Anto ta parse manera te kon ei ta tresiendo desasternan natural. Sin embargo, Dios a mustra nos ku ta maldat di hende. Exactamente. Pasobra, Maldat di hende. pasobra mesun kos ku a e e parti kaminda a duel Dios, anto kel a trese un señal pa via di regenboog dunando su promesa ke no mata hende mas pa via di diluvio. Piká di humanidat tambe a move Dios na un retribushon, es desir, un rekompensa, un pago hustisial, pasobra inhustisia i maldat tambe tin su pago, seka Señor. Sigur, sigur. Enton Dios a bisa su pueblo klaramente, a base di un strikto obedensia, esei tabata e rekesito indispensabel pa E lo por konsedé nan tur e fabornan i kompartí Den un bendicion tambe pa otronan. Ma tambe Dios a bisa, esaki nos ta reza, esey ta e parti cu Dios a duna a Moises, prome cu e e promesanan ta mará na condicion, obedencia. Dje mandamentunan. Pero el a rectifiqué tambe na Jeremías. Jeremías. Enton, ora el a rectifiqué na Jeremías, el a añadí un cos mas na esun di Jeremías. Ku en bèrdat Dios por kambia solamente a base di arepentimiento, ku E tambe por bira for di e menasanan ku El a buta ribi e Amen. pueblo. Atrobe e kondishon ta entre hende ke Dios. Ki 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 posishon abo ta Abo kue? tuma. Esei ta, anto ta esei ta e parti ku e e parti ku a duel Dios. No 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 pasobra El a trae hende. E depravado ku hende a bira, e perverso ku hende. E tin di bai destruí. Sí. Pasobra e tabata tristu, a duele, e ta tristu den su kurason. No ta, e ta bisa e spiritu no no keda kontendé pasobra e pashonnan, e vishonnan dje hende tabata den mal e ke koe a penetrá den e medula, den e tuti di nan weso ku tabata impos. Den nan DNA. Imposibel pa e spiritu por trese un kambio mas den hende. Amen, amen. Dus, evidente oyentenan, nos ta lesa un teksto mas anto nos ta bai den, den, den nos pausa. E ta bisa na tres, na, na Genesis tres dieshete na Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa i a kome for di e palu kual mi a ordená bo, bisando, Lo bo no kome di dje? Maldishoná e tera ta pa bo motibu. Dus, si e globalistanan no skucha na bos di Dios, Exactamente. e tera ta keda ku su maldishon. Manera el a bisa na Adam, ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida i te ora bo bai bèk na tera. Ku esaki nos ta bai den un pousa i ora nos ta bèk nos lo sigui mustrando bo vidente oyentenan asina ku bo tambe por komprondé e razon di e angustia ku ta sosodé riba mundu i tòg tin un speransa. Nos ta bai den un Pausa y Diesels ta bek den bo programa Dialogo Universal. Amen. Di palabra y idea y pensamentu entre dos of mas persona. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa ocasionnan special y si bo no sa kico bo regala, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 diesun i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 diesun i pa bo bruisboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 diesun. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 9 6 dos òf 5 23 88 34. Februari special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 9 6 dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A-vier, A-tri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal. Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Nos ta bek den su programa Diálogo Universal i manera semper nos ta bisa ku si bo ta interesá den e programanan ku ta wòrdu pasá por haña kuater òf sinku di nan riba un stek. Anto bo ta kolaborá ku un algu finansiero chikitu pa kousa di e programa por sigui padilanti. Tambe si bo tin un negoshi chikitu bo ke pa e propaganda pasa den e programa Diálogo Universal, tur dos manera bo mester por yama seis 94 85 02, seis 94 85 02. Bo ta haña informashon, anto lo bo por haña bo stek òf bo bo programa por pasa den e den e programa Diálogo Universal. Dus, nos a keda kaminda ku Adam no a skucha e bos di Dios, ma a skucha di su señora. Anto e señora tin un símbolo tambe, awe tardi mi ke bisa bo, di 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 iglesia. Tin be hende a bira ta skucha mas na iglesia en bes na skucha na Dios. Iglesia ta un medio pa hiba hende na Dios. Anto Dios su palabra ta mas eksakto ku iglesia. Pasobra iglesia tin be bo ta miembro religioso di un iglesia, pero bo relacion cu Dios ta e cos cu ta mas principal cu ta conta awe tardi mi ke bisa bo. Anto esey a pasa cu Adam. Adam a neglisha di scucha bos di Dios, scucha bos di su señora, cual den simbolismo señora ta representa iglesia den Efesionan sinku, 22 te cu Amen. 24 En en berdad, adelante. ora el ke la scucha eynan, El a retirá su mes for di afekto supremo i lealtat di Dios Amen. i a pèrdè legalmente e bendishonnan di bida, tambe asta e bida, si no ta pa e intervenshon di Dios ora el a hasi e sakrifisio di e lamchi, simbolisando Kristu Hesus ku ta salba. Amen, amen. Anto e ora ei nos ta bai bek na na e titulo di e programa Semper Bai Bibando den un Tempu Angu di Angustia ku Nunka Promé A Eksistí. Anto e ora ei na Ezekiel bo ta mira ku Fe di Adam te bin ariba ta desaster tras desaster mundu a a pasa den dje. Pero na Ezekiel shete, 26 i 27 ta bisa, Lo bin desaster riba desaster, rumor riba rumor. E ora ei nan lo purba di haña un vishon for di un profeta, ma lei lo ta pèrdí asta p'e saserdotenan i konseho p'e ansianonan. Rei lo tene rou, prens lo ta bistí ku oror, mannan di hendenan di e tera lo tembla, lo mi hasi ku nan di akuerdo ku nan kondukta. Amen. Manera pa bisa ora tin Melvin ku e ta un interkambio entre Dios ku Dios, ku ku hende i hende ku Dios. E ta kondishoná Kondishonalmente. Sí, na e obedensia. Anto e mensahe di di Ezekiel aki, shete, 26 ku 27, ku den tempu di angustia, Dios a bisa nan ta en bano pa rekorí, pa rekurí na e tres fuentenan prinsipal ku ta duna instrukshon ku por hiba bo na sabiduria spiritual i duna bo tambe asta transformashon den bida, ku ta e profetanan, e saserdotenan ku e ansianonan. No bai serka nan mes, pasobra bo no haña un kontesta manera e palabra ta bisa, ni pa medio di Urim. Ni pa medio di profeta, manera Promé Samuel ocho, 28, seis ta Sí, bisa pasobra e nos. saserdotenan tabata karga e lus ku ta ku ta duna un señal. Exactamente, pasobra e tempu ei e pueblo tabata gusta kon e profetanan tabata profetisá, pero ku engaño, nan tabata gusta e koi. Juist. Anto e saserdotenan tabata goberná manera nan tabata haña bon. Haña ta bon. Tur tabata Anto gaña don. e ta bisa ku e pueblo ta gusta Ta asina. gusta. Anto a resultá, Jeremias sinku 31 ku seis diestres ta bisa, tur tabata gañadó i tur tabata golos pa ganashi. Anto p'e motibu ei Dios ta bisa, Lo mi hasi ku nan di akuerdo ku nan kondukta. Dukta. I segun nan mes huisionan lo mi husga nan, i nan lo sa e ora ei ku ami ta Señor. Loke nos komo ser humano a sembra, ta esei mundu ta kosechando. Oseas ocho shete ta bisa, Pasobra nan a sembra bientu, no aworati nos a bisa nos ta doló di estado manera ta bientu nos tabata p'e aña. Bai pari. Sí. I nan ta kosechá warwarú. Meishi di ku no ku ta pushi i no ta produsí meishi, manera e problema ku ekonómikamente nos a drenta den. Sí. Ata ata Oseas a bis'é bon kla ki Dios ke meni. Den un lenguahe hopi bon definí, Oseas ta mustra ku e kastigu di Dios lo kai inevitablemente riba tur aktonan di impio i nan nan impiedat. Pero e sembramentu di bientu ke ta papia di dje aki ta simbolisá lo inútil, e ta simbolisá lo bano di kondukta idólatra di hende. Kual ta, anto e e kondukta ei, ta e kondukta ei ta bira manera un warwarú ku ta destruí tur kos. Amèn. Anto Gálatas, pa videntenan sa, Seis shete. seis shete ta bisa, Tur loke hende sembra, E ta kos. E ta kosechá. Anto E e kos ta ku Satanas ta sembrando atraves di e lidernan di mundu ku ke uni nan mes den un forma global anti-Dios. Ya, ku Laudato Si Deum pa por pa por Idolatria. pa por pa por skapa mundu di e desasternan ku lo bai bini. Anto e ora ei nos ta wak Revelashon 12, 9, e gran dragon. El a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. Vidente oyentenan, no ta nos ta bisa, Dios ta revelá e kosnan aki pa nos komprondé. El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné, bisando, Bo por trese kambio klimátiko ora stòp di uso di karbon, di di gasolin, Gas natural. Gas, etcetera, ban bèk na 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 bèrdè. Pero e ban bèk na bèrdè mi ta bin ku den otro siman ku poder di Dios. Bo sa, promé ku bo sigui, en bèrdat, pa dis komentá riba e parti ku bo bisa ku Satanas kon e E ta pelea gañando, kuminsá, e ta manipulando. gañando. Pasobra te na e drama di krus, es desir, te na na Kristu su krusifikashon, den un grado limitá e tabata por a yega den e sekesernan selestial, ke mende den e sirkuito paramétiko celestial ei. Acusando e yunan di hende. Exactamente, como prens di mundu. Sí. Pero no como habitante di shelu. No. Sentá ta. Pero posiblemente den e parti di Revelacion 12 aki, nuebe te cu dies, einan tabata definitivamente cu sigur sigur e no por a yega riba mas pasobra E lokual ku la sosodé na krus, Kristu a vensé. Ta p'esei Kristu ora el a lanta bisa awor, Tur poder ta duná na mi. Exactamente. Tantu na shelu komo na tera. El a wòrdu derotá. El a wòrdu derotá. Awor, papiando di e kambio klimátiko, ora stòp di usa karbon, produkshon, redusí poblashon, asta einan a bai. Sí. For di e 7.7 biyon ku nos ta awor aki, Siendo Genesis ocho 22 ta bisa, Mientras ku tera ta permanesé, tempu di sembra i tempu di kosecha, tempu di frieldat i tempu di kalor, zomer i wenter. Dia anochi lo no kaba, Melvin. Vidente Hermano, oyentenan. ei bo ta mira e kontradikshon di e Palabra di Dios i loke nan ta bisa. En bèrdat, nan ke redusí hende. Dikon? Pasobra nan a buska tin hopi kos ku ta redusí e CO2. Un ta aktividat di hende so. Kosnan natural mes, kandela, tin enfermidat, tin parásitonan den naturalesa ku tambe ta yuda produsí na e CO2. E CO2 ei. Pero e parti aki relashoná ku loke nan ta bisa pa redusí hende, e hende a sigui a sigui prokreá i keda bira mas grandi. E fuente prinsipal ta agrikultura. Ke men di sembramentu ku semper ta tin kosechamentu di tera, sembra e tera e paña kuminda. Kiko ta pasa? Nan ke limitá esei pasobra anteora e kuminda di p'esei nan ke kaba ku e kantidat di hende tambe. Di tur e burdereinan ku nan ke sera. Ku òf ku nan a sera kaba. Òf algun ku nan a sera pero tin hopi tin hopi Bill Gates a wèlgamentu kumpra kontra. diferente di nan na Merka. Si ke men di bo ta mira e ora ei ku ta kontra naturalesa, pasobra nos tin bai bèk na e mesun Genesis nuebe, ocho te diesun, e ora ei Dios a papia ku Noe i su yu hòmbernan ku ne bisando, Awor mira, ami mes ta establesé un aliansa ku boso i ku boso desendientenan despues di boso. Ke men, nos tur ku a bira desendiente despues di nan i ku tur ser bibu ku ta huntu ku boso. E paranan, e bestianan, e kria, tur. Jesus ta bisa, Mi ta stablesé mi aliansa ku boso, ku nunka mas e awanan di doluvio lo no kaba ku tur karni, ni lo tin doluvio mas pa destruí tera. P'esei, ta tempu pa nos prediká e bèrdat, e evangelio eterno ku Dios ta papia di dje. I mi a mira un otro angel ta bula, kual ta símbolo di un mensahero meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu i lenga i pueblo. Wak e kontraste evidente, oyentenan. Awor ei bo ta mira ku Revelashon diesdos nuebe ta bisa ku lo e gaña henter mundu. Anto su kontraste ta ku Dios ta manda e evangelio eterno pa prediká na tur ku ta biba riba tera. Sam sam ke ta gañando nan. Sí. Ora nos mira en bèrdat, no? Ya, mi sa ku bo a menshoná Revelashon shete kaba No, un ainda tempu no, kuater. ainda no. Mi ta bin Ok. p'e. E ora ei e ta bisa na, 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 na dieskuater shete, el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Ke men, nos ta bibando den un tempu ku huisio Ta tumando lugá na shelu. Mateo bintikuater dieskuater bisa, E evangelio aki di Reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio. Mira bo si ta pas'é riba e kos aki. Komo un testimonio. Na tur nashon. E ora ei e fin lo bai yega. Dios ta wòrdu prediká pa fin por yega. Dikon? Ta e mesun kos ku den dianan di Noe. Tabata prediká 120 aña largu. P'esei Dios a bisa, E ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat ta karni e ta. Sinembargo, su dianan ku lo mi lucha ku nan lo ta 120 aña. Akinan mi ke bai mes den e 120 aña, mi ke bo komentá un tiki. Ora nos mira no pa den Génesis nuebe, ocho ku diesun i nan e ta papia ku ku pa duna Noe i su yunan un siguridat firme dje prolongashon próspero dje rasa humana, Einan Dios a establesé e pakto ku nan i ku nan desendiente. Ok? I manera bo a hise mustr'é aki nan hasta bestianan a drenta i denan pa salba. Exactamente. E men di ora nos mira, ora bo bai den Revelashon dieskuater versíkulo seis ku shete, e angel ta presentá e ora e sirbidónan di Dios ku ta okupá ku e tarea di. Proklamá e evangelio eterno komo e úniko evangelio pa salba humanidat. Anto esei lo kontinuá tambe mientrastantu tin hende pa salba. E men di ora Dios komo Kreador di tur kos, e eksortashon ku Dios ta bisa den e versíkulonan di Revelashon dieskuater, seis ku shete ei ta ta presta ta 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 pa nos un indikashon ku ku e debido atencion mester wordo prestá tambe na e monumento di tur e baiben di e exorsacion di Revelashon. E monumento ei ta e Sabat, e dia ku Dios a stipulá pa e berdadero adoracion na dje. Ke men di. Sí, pero globalistanan ta bai tres dje Laudato Si. Cual ta presenta pa pa Papa Francisco of pa Vaticano como e solucion di un descanso riba e prome dia di siman. Esey ta hende atrobe. Dios ta bisa nos den Revelacion diestres ta kico ta bay tin e pelea p'e na final di mundo. Sea bo ta adorá riba esun ku hende ta bisa bo, òf bo ta adorá riba esun ku e a stipulá ku ta e shete dia. Revelashon diestres ta bisa nos esei. Awor Noe a prediká shen binti aña. E huisio tin shenti ochenta aña kaba ta tumando lugar. Ya. Bo ta por mira e misericordia mas tantu awor ku Dios tin pa ku hende. Dios a extendé su misericordia. Tin sesenta aña mas di loke Noe a prediká, anto e mensahe di Revelashon dieskuater ei tin shen ochenta aña ta bai. Amen. Anto e ora ei wak kiko kiko el a bisa na Noe? Ma Noe haña grasia den bista di Señor, Genesis seis ocho. Dios ke pa abo ku ta mira ku ami ku ta den e tempu ki tambe por haña e grasia ei serka Señor. Kon bin nan a Noe haña e grasia? Pasobra el a hasi tur loke Dios a mand'é pa hasi. Presisamente. Genesis seis bintidos, Asina i Noe a hasi konforme tur loke Dios a orden'é. Anto esei a dun'é Gracia! E versiculo ei chikitu manera ta e koe ta abarca shen binti aña, Manolo. Amen. Di servishi fiel di Noe i e obedencia. Anto bai bek atrobe na nos shete biyon di hende ku ta biba awoki riba tera, nos tin di wak ku Dios Tin gracia pa hendenan ku ta biba aki tambe, promé ke fin yega. Hermano, e e ko di Noe ei, Génesis seis ocho, ke laña gracia den, einan nos ta mira e misericordia di Dios meimei di su furia, pasobra Dios a bin pa destruí e sobrá e hendenan, pero ei mes e ta tin un misericordia inmenso pa esun cu en berdad cu lo si a comport'é di acuerdo con su instruccionnan. Awor loke ke globalistanan ta bisa awoki, nan mes a traha otro manera di scapa, atel aki, keriendo cu ta e mesun go cu Noe a traha un arca, Anto awor nan a ta traha esaki. E kos aki ta henter un un mundu riba su mes. E ta un suidat, e tin tur kos den dje riba laman. Komo ku Dios a bisa ku e lo no destruí komo un diluvio mas. Pero nan si tin miedu ketu no. Nan tin miedu. Nan ke Dus, mester laga nan tra tòg. awe bo mira na Merka nan ta traha bunkernan bou tera, suidatnan ku lo flota riba awa manera esaki. Sinembargo, solamente predikashon di evangelio eterno i esnan ku wòrdu seyá por skapa e biaha. E ta bisa despues di esaki, Revelashon shete, unu te kuater, Mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan. Ya, manera nos a bisa, nos a, nos a sembra bientu i nos tin di kosechá. Orkan. Anto akinan bo ta mira ku nan ta wanta e bientunan. Exactamente. Pa e bientunan no supla riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali, e tabata tin e seyo di e Dios bibu. El a grita na bos altu na e kuater angelnan na kendenan a wòrdu permití pa hasi daño. na e tera i na laman, bisando, No hasi daño na e tera, ni na laman, ni na e palunan, te ora nos kaba di seya nos sirbidornan di nos Dios na nan frenta. Esaki ta e speransa, esaki ta e grasia, Melvin. No solamente e seyo ku nan ta haña ta un preparashon tambe pa nan por pasa den tur e tribulashon ku ku ta Final ku nunka promé a eksistí. Exactamente. Anto den dje boso a konfia tambe, Efesio unu, diestres. Despues di a tende e mensahe awe tardi, vidente oyentenan, boso tambe a tende e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbacion, cual ami, Melvin, y tambe Boyce ya aceptele y nos ta pasele over pa bosan. Un otro punto tambe cu nos a trece dilanti, e shen binti aña tambe tabata tempu stipulá di periodo di grasia pa Di Dios. grasia Ke tambe. men di e mester hiba nos awoki bèk kaminda nos ta aki, kaminda Kristu ta, e tambe ta trahando den un periodo di grasia, manera nos a menshoná tin Amèn. shen ochenta aña kaba ta bai ke periodo di grasia i ta Kuantu mas eksisté. nos no sa ku le duna e grasia na mundu. Mira, reinonan ta lanta kontra reino, henter mundu ta trastorná i nashonnan ta rabiá, i nan ta hasiendo preparativo pa guera. Kontra ken? E guera ta kontra e Dios Todopoderoso nan ta bringando. Awor, t'esei nos mester saka awor ki probecho di un forma hopi kuidadoso dje korto dje periodo di grasia ku a kresta nos aki. Na, na, na mi deseo riba el fin, Efesio un diestres. Den dje boso a konfia tambe despues di a tende e mensahe. Awe tardi tambe boso a tende e mensahe di bèrdat. I tambe despues di a kere, ora bo tende no vidente oyente, ami no por kere pa bo. Ami por trese e palabra pa bo. Pero kere ta abo tin di kere loke Dios a skibi den su palabra. E evangelio di boso salbacion, den kende tambe despues di kere, boso ta wordu seya ku e Spiritu Santu di promesa. Esaki ta e arka di awendia. No esun di Noe ni esun ke globalistanan a traha riba laman, Melvin. Exactamente. Ku nan bunker ke kone. Exactamente. P'esei no hasi e Spiritu Santu tristu, awe tardi e ta bisa bo, pa medio di kende Boso lo wòrdu seyá pa e dia di rendenshon. Amen. Pasobra tampoko tin tin poko ku lo lo skapa e desasternan, sino den Hesus, no e kosnan ku nan ta tra, no e climate change, sino den Hesus, huntu ku Hesus, nos ta viktorioso. Wak esei ku mi den Revelashon dieskuater, Unu, i mi a wak, i ata e lamchi, símbolo di Jesucristo, tabata pará riba e seru Zion, huntu kuné 144.000, kual ta e símbolo di hendenan final di historia ku kere, ku aseptá. I ku lo keda bibu sin enfrentá morto. Amèn! I ku tabata tin su nòmber i nòmber di su tata. Nòmber akinan, vidente oyentenan, ta e karakterístikanan. Amèn! Ku a warda e mandamentunan di Dios na nan frenta, i mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabata tin e shete plaganan, kual ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios ta bai keda kumplí. Vidente oyentenan, abo lo no ke ta seyá ku e spiritu santu di Dios promé ku e plaganan di e furia di Dios keda kumplí? E ta wòrdu resumí den e plaganan, ta esei ta e furia di Dios. Esnan ku logra viktoria ta dor dje sanger dje Lamchi ku ta enkontrá nan mes sigur den e Reino. Papiando di di Revelashon diesinku un ku kuater ora nan ta riba e laman di glas. Amen. Nan ei. I mi a mira loke tabata parse un laman di glas, versíkulo dos, mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, riba su imágen, riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan. I nan a kanta un kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i kantika dje Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor, Dios Todopoderoso, hustu i berdadero ta bo kamindanan, abo, Rei di e nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo. Oh, Amen, aleluya! amen, amen. En berdad, ora nos mira, ta papiando di e shen i kuarenta i kuater mil nan, ta nan ta esunnan ku en berdad ta bibu te ora Cristo bin, ku no a Juist. enkontrá morto. Anto, hasta. Mester bisa videntenan ku ta presis shen i kuarenta i kuater mil, No, sino no, ta si un simbolismo di simbolismo i ta esnan di ku keda na na final. bida. Sí. Exactamente. Anto, nan i ta esnan ku lo permanesé asta ora dekreto di morto a saka, wòrdu saká kontra nan. Nan keda para firme den nan Señor. Amen. Ta p'esei nan ta riba e laman di glas. Awor Ok? Melvin, esaki ta mas lag'é na final aki un tiki pa abo no, pasobra Revelashon ocho, unu i dos ta Sí, bisa, ok. I ora ku el a kibra di shete seyo, tabata tin un silensio den shelu pa mas o ménos mei ora, I mi a mira e shete angelnan ku ta pará dilanti Dios, i nan a wòrdu duná e shete trompètnan pa supla, kual ta simbolisá e atvertensianan na humanidat i tambe huisio di e shete kòmchinan lo bai tuma lugá di akuerdo ku Revelashon dieseis unu. I mi a tende un bos duru for di e tèmpel ta bisa e shete angelnan, Bai i basha e shete kòmchinan di furia di Dios riba tera. Hopi tristu, Melvin. Hopi tristu. Ora e. Pero e ora ei ta, ya e Spiritu di Dios a hala fe tera kaba. Esnan ku a seya wòrdu seyá keda kuné. Loke ku bo a kaba e resi ta ya ta ta fin ta bin no. Ora e basha e kòmchi e mei ora di silensio den sielu ei ta debí ku tur e huestenan selestial ya a bandoná e kortenan selestial. Pa kompañá Kristu. Kmen no tin chèns di kombertí mas einan. Periodo di grasia kaba. Amen. Bon por yega na propiciatorio mas Para bon, paña. ora e shete dianan a pasa tambe ku Noe a sere, tambe periodo di grasia pasa. Exactamente. Ke men di nan a kompañá, tur hende sali pa kompañá Kristu pa e kondená e nashonnan ku lo a bira furioso. Amen. Anto e mei ora di silensio aki ta, e ta predesé, e ta nèt promé ku e último plaganan aki kai. E wende nèt promé ku e pronto binida di Kristu. Anto e shete angelnan e ora ei lo zona nan trompèt pa anunsiá e plaganan ku Dios lo deramá riba e tera na final dje tempu di grasia. Amen. Esei ta Revelashon ocho, sinku ku seis ta bisa nos. Anto e shete trompètnan ta simbolá, simbolisá e final di Kristu su interseshon. E ta e fin dje tempu di grasia ku ta kabando. Anto ora ku Kristu anunsiá e veredikto dje bibunan den Revelashon bintidos diesun, i nan no sa ta sigur ku tur kos a kaba mes mes. Pasobra e ta bisa, Laga esun ku ta inhustu keda hasi inhustisia, esun ku ta hustu sigui hasi kosnan hustu, etsetera. Ya, i pasobra Revelashon dieseis dieshete ta bisa, Bo lesa e pa mi? Dieseis dieshete. Si. Revelashon dieseis dieshete. Nos ta bai serando, vidente oyentenan. Seis dieshete. Sí. Revelashon dieseis diesshete ta bisa, E di shete angel a basha su kòmchi den laria, i a sali un bos duru for di e tèmpel, for di e trono, bisando, Ta kumplí. Grasia Finito. a A pasa kaba. pa historia. P'esei, vidente oyentenan, awe tanten ku bo tin oportunidat di ta resa Revelashon ocho, versíkulo tres i kuater, I un otro angel a bin para na e altar ku un wea presensia di oro den su man. I hopi sensia a wòrdu duná na dje p'e ofresé esaki huntu ku e orashonnan di tur e santunan riba e altar ora ku e tabata dilanti dje trono. I huma di e sensia aki i e orashonnan di e santunan a subi bai dilanti Dios. Esei ta loke nos mester hasi awor aki. Pa e oracionnan di nos subi como un olor dushi dilanti Dios, pasobra ora e gracia ei cera, ni oracion ni nada no tin balor mas. Exactamente. E oracion ei tin cu subi pa Cristo cabe buta su parti di su merito pa nan por haña aprobacion Como su dilanti. intercesor pa Exactamente. humanidad, y ora e bisa ta cumpli, Ojalá ku nos tur pa mira e tema aki por ta kla, wardando e bini pa nos por biba kuné eternamente. Vidente oyentenan, esei ta nos gran deseo, p'esei nos ta trese e programanan aki kada djadumingu pa bo por mehorá bo relacion cu Dios. Manera nos a bisa, no cu religion, sino cu Dios. Ta promé cu bo cera, ta bale la pena si pa mi e ultimo cu bo a lesa awor e den Revelacion dieseis uno, ora cu e promé angel basha su comchi riba e tera y esaki bira un yaga askeroso y maligno riba e hendenan cu tabatin e marca di bestia y cu ta adora su imagen. Lo ta manera ora Dios a sera e porta shete dia antes despues. Oh, bo hopi tristu, Melvin. Antes esei nos no ke evidente oyentenan. Nos ta hasi e trabou aki ku gran amor i manera semper ora nos ta bai sera nos ke sera ku un oracion i nos ke pa bo kompaña. Amoroso Dios, Tata Eterno, un bia mas danki di a usa nos komo instrumento awe tardi pa trese palabra di angustia ku e mundu aki lo bai pasa den dje promé ku e fin yega. Pero bo gran misericordia, bo gracia, bo amor tambe a wòrdu mustrá pa tur ku mir'el por tuma un desishon promé. Mesun kos ku e porta dje arka a keda shete dia habrí promé ku el a sera, Asina e Señor lo bo ekstendé pa esnan ku a skucha awor aki por wòrdu seyá ku bo Spiritu Santu, Amen. pa ora e plaganan kuminsá kai, nan tambe ta parti di e seyo huntu ku Sí, nos ku a Señor. trese e programa aki, sperando bo pronto binida. Amen. Danki pa tur loke bo a hasi, ta hasiendo i lo bo bai kaba di hasi den kada un di nos su bida. Nos ta pidi roga huntu ku pordon di nos faltanan. Den e dushi precioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Amen. Aleluya. Un feliz Bendicion. tardi y te otro siman cu poder di Dios den boso programa Dialogo Amen. Universal. Chao. Palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Ban p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Febrüari special? No, no, no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling, promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías 1:18, Bin awor i laga nos.